for road, eh? This time around, na high high current I dey tap o. Omo guy, make you no go tap infection o. You know what? Who is that? Well done o. Fine girl, I can see you are washing plate. You can wash plate o. Look at how everywhere is so clean. Wow, which detergent are you using? I no understand. How? No be plate you dey wash? Can't you see I'm pressing my phone? Oh, sorry o. You know, I'm a blind man. I just started seeing now. Miracle dey happen every day. Abeg o, I thought you are washing plate. Continue talking. No vex, sorry. See, cut wait o. I don tire for this current wey you dey tap o. Na only you dey tap current. But wait o, if you see person wey dey wash plate, you no go know. Hello, I go know na. You know as e dey be na. I just tap small current. Hey, bad boy. Nah, guy. Heat too much o. Sorry. I swear. I no fit endure am. Are you playing? This is a brand new week. I need to be wise. Wow, my niggas. How far na? Follow, how far na? Ah, e be like say una dey receive fresh air for here. Omo, heat too much o. I swear. And see who dey even dey cause am. Him dey inside dey do eyo eyo shit, man. Anyway, I go like follow you people sit down for here, but no space. Oh. Baby girl, abeg, I fit sit down with you? Hey, bad boy. So how far na, guys? I'm a video. Nah, I go like make una follow me go play football in the evening. Play ball? Yes. Me, I no dey like play any ball o. Ha, the last time when I play, they break my leg. Na Zed, na him sabi play ball. Zed, you sabi play ball? I don't play ball anymore. Hey, bad boy. I don forget. This one na artist. I don't know. He say make I dey call am Drake. Wow, e fit you. Wow. Only eyo eyo you dey do inside. You follow for the heat wey dey cause us. Baby girl, you sabi play football? No, no. My sister no dey play football o. You no dey play ball? Ah, the last one she play, they wan knack am. Wow, that's good. No wahala now. The Bluetooth device is connected successfully. E sweet o. Abeg, Polo, Zed, I go like buy fufu for junction. Make una wait for me, I dey come. The work is done. I just tap small current, even tap drink on top of current. Hey, Pato, you are too much. You are too much. Hey! 'Cause I no get it. Well done o. Hi, good afternoon. Good afternoon. Do you know the botanical name of this pipe you are holding now? I don't know. It is called pipe palala pololo. Pipe palala pololo. Yes, so na me dey teach botanical name for this area. I don't know. You don't know am now. Take care. Thank you. Pipe palala pololo. Okay, wait o. Wetin be pipe palala pololo? I no know. I just tap small current.